Kuv tus theme hais lus hnub no yog hais txog kev coj noj coj ua ntawm peb cov thawj coj tau 35 lub xyoos uas peb tawm tuaj nyob Amelikas teb no. Raws li xab phob, yog hais txog kev coj noj coj ua lawm, kuv yuav tau tuav npe. Raws li xab phob, yog nais phoo Vaj Pov. Cia kuv pib hais li no kiag, Vaj Pov yog leej twg? Peb sawv daws ib txhia hais tias Vaj Pov yog Hmoob tus huab tais, Vaj Pov yog Hmoob tus nom. Qhov tseeb tseeb ntiaj teb paub thiab sau rau history, Vaj Pov yog ib tug nais phoo thab ham lab xaib lub teb chaws Nplog, tau kev cuab zog los ntawm CIA, tau kev pom zoo los ntawm huab tais Xis Xab Vas Vaj Thas Nas, Cau Xus Vas Nas, Nas Yoos Vaj Thas Mus Nris, pom zoo Vaj Pov ua nais phoo. Hais tias Cau Xus Vas Nas Phus Mas tsis pom zoo, tab sis yog huab tais pom zoo lawm ces Cau Xus Vas Nas tsis khav khab. Yog Xus Vas Nas tseem khav khab huab tais thiab Nplog yuav tawg ua peb pab. Xus Vas Nas pem kas, yam no Kais Xos lawv yog sab tod, ces yog Xus Vas Nas lawv tseem khav yog tag ib pab. Xus Vas Nas ua tus choj tuav phab lauj thiab phab xis ua ke, tso Vaj Pov nws ua nws txoj hauj lwm rau qhov CIA txhawb lawm. Yog li Vaj Pov yog ib tug nais phoo uas nws yog Hmoob lab xaib lub teb chaws Nplog, ces peb Hmoob ntshaw ntshaw huab tais ntshaw ntshaw no ces peb tias Vaj Pov yog tus huab tais. Thaj kab lab kas xam koos hauv ntiaj teb no, Vaj Pov tsis yog ib tug huab tais. Qhov no kom sawv daws nkag tseeb li ntawd. Yog peb niaj hnub no peb yuav hais tias ua Vaj Pov no yog Hmoob ces nws yog huab tais Hmoob los nom Hmoob, tsuav nws yog Hmoob ces yog. Yog li ces niaj hnub no cov dub no na, hu Obama ua lawv tus huab tais tas lawm. Ua cas luag ho tsis hu li, luag ho hais tias Obama is our president, tsis hais dub, tsis hais dawb, tsis hais mab, tsis hais suav, we are American here, nws yog peb tus nom. Kom sawv daws nkag siab tseeb li ntawd. Zaum no kuv yuav hais me ntsis txog tus kas moos thaum lub teb chaws peb yuav tawm teb chaws no me ntsis rau nej hnov. Lab vas thaum lub 2 hlis, 3 hlis, 4 hlis xyoo 1975 ntawd, kuv yuav hais ib lo no ntxiv, hais txog ntawm nais phoo Txoj Kam. Kuv yog ib tug tub Hmoob tseem yau thiab tab sis kuv yeej ntsia tej nom tej tswv ua hauj lwm. Nais phoo yeej yog ib tug nais phoo, yog ib tug thab ham muaj peev xwm. Thaum nws los tau ua nais phoo thaj tsam 62 ntawd los mus rau 1975 no, nws yeej yog ib tug nais phoo no siv tswv yim, siv dag siv zog, siv kwv txawj kev txawj kev ntse raws li nws paub. Nws yeej ua ib tug tub rog zoo, ua ib tug nais phoo zoo, tsis muaj leej twg pauv tau. Lus Amelikas lawv hais tias second to none. Kuv yeej qhuas nais phoo rau qhov ntawd. Yeej yog ib tug tsis muaj lwm tus yuav pauv tau. Yeej yog ib tug nrov tshaj nyob rau cov nais phoo Nplog teb. Kuv thov qhuas nais phoo rau qhov ntawd. Zaum no kuv piav ntsis kas moos thaum lub 2 hlis, 3 hlis, 4 hlis peb yuav tawg teb chaws. Thaum ntawd nais phoo tseg txoj kev hauj lwm ua nais phoo lawm, tab sis los mus lib kas moos. Thawj thawj tus kas moos nais phoo thiab nais phoo cov, peb cov uas thawj coj Hmoob ntawd lawv tus kas moos xub thawj yog ua tsi? Peb nyaib tham thab Looj Ceeb mus rau Xais Nyaj Npus Ris. Lub tswv yim no Xus Vas Nas Phus Mas oppose tsis kam, huab tais tsis kam, CIA tsis kam. Thaj Kaus Las Nyas Ham Choj kawg hais rau kuv tias peb yuav tsum mus rau Xais Nyaj Npus Ris xwb, tiam sis thaum kawg CIA hais tias yog peb thau peb lub, CIA tias peb thau peb lub zog lawm nyob hoom riam phom puas tsav lawm ces nej mus nyob Xais Nyaj Npus Ris ces koom thab Nplog, koom thab Nyab Laj, koom thab Suav tuaj muab nej thaij caj pas xwb mas. Thaum ntawd lawv nti tsis tau li cas lawm, lawv thiaj li txiav txim hais tias tawm teb chaws. Yog hais tias peb ua raws li nais phoo hais ntawd na, nej hnub no peb cov no twb tawm twb tsis tuaj txog no, peb cov pob txha na tuag sib rub sib nyiag nyob rau Xais Nyaj Npus Ris. Kuv pom tias qhov no twb yog thawj qhov yuam kev nyob rau ntawm peb Hmoob tus los mus nib no. Dhau qhov ntawd lawm, tuaj txog rau teb chaws no, tuaj txog rau teb chaws no, nws muaj ntau ntau yam tiag tiag, nais phoo yuav tsum tsis txhob mus ua tej kas muaj kas moos no, txhob mus tab tej no. Kuv yuav hais tias tim li cas thiaj tsis ua. Qhov thib ib, yus yuav tsum paub hais tias yus lub zos nyob Looj Ceeb nyob Nplog teb na, yog CIA pab nkaus xwb na. Nyiaj txiag 100 tsav yam nchuav tuaj, ib lub tshuaj luaj tus ntiv tes no mus txog rau lub nyuj ya saum ntuj thiab tej mos txwv no, luag nchuav nyiaj tuaj nkaus nkaus xwb. Tej nyiaj tuaj uas tho kev Looj Ceeb txham thoo puas tsav puas yam, nyiaj CIA tuaj. Ua yog tej ntawd thau tas koj tshuav tsi na? Yus tuaj teb chaws no, ib yam no uas yus twb paub tias tsis muaj zog lawm tsis muaj ntawd lawm yus ua dab tsi? Qhov no yus yuav tsum paub tias yus twb tsis muaj lub zog lawm. Dhau qhov ntawd, yuav tsum paub tias yus tsis yog tus tswv teb tswv chaw na. Tus tswv teb tswv chaw Nplog los nyob rau Nplog teb no 500 xyoo ua ntej peb los. Es huab tais lawv tus tswv teb tswv chaw luag twb tsis ua na. Es yus ib haiv neeg los nyob tshiab tom qab no CIA tuaj tsa yus xwb, yus tseem siv power loj tshaj tus tswv teb tswv chaw thiab. Am naj tseem loj tshaj thiab. Yog yuav ua mas yog huab tais lawv ua yus mus txhawb mas yog, tiam sis yus ib haiv neeg nyob txog twg los luag twb ntxub na. Es yog ua cas yus tseem ho yuav ua qhov no thiab? Yus tsis yog tus tswv teb tswv chaw, yus tsis yog tus super power, yus tsis yog tus sovereign, yus tsis yog tus supreme ruler nyob lub teb chaws. Dhau qhov no, pluav rog tuaj ua rau Nplog teb, peb tawg teb chaws Nyab Laj teb, Khab Miam teb tej no, nais phoo tsis yog tus hauv paus rog. Hauv paus rog yog Amelikas thiab Soviet, Suav tseem yog tus thib ob na. Es ib yam li luag tuaj ua rog, luag muaj khoom kas tuaj ua rog, li ib lub npaum li xav ntawm luag tuaj ua ntawd, thaum luag kaw npaum li xav ces yus mus tsev xwb. Es koj tseem mus zov npaum li xav ua tsi? Luag yog tus tswv rog, luag yog tus caub, thaum luag tsuv ces yus hauj lwm tiav. Dhau qhov ntawd, kuv twb hais lawm, yus tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj, yog kev yuav ua ib lub teb chaws lub chaw no, koj tsis yog ua tsov tshaib tsov tsau es mus sau nyiaj ntawm tej pej xeem noj welfare, noj nyiaj xiam SSI. Tej nyiaj SSI no kuv thov rau pua phav leej tus noj, tej tug mus quaj tom xam thiaj tau na. Es yuav mus tsov tshaib tsov tsau es sau tej pej xeem tej nyiaj los. Yam khib laib koj yuav ua ib lub teb chaws koj yuav tsum muaj ib lub npaum li xav luaj npaum General Motors, ib hnub no koj tso tau 1 lab mus mas ok. Koj yuav mus ntiav tub rog, yuav riam phom, yuav laub tham, yuav dab tsi, yuav nyob hoom, koj tsum ua tau tej no thiaj ua pob. Es tej no yus twb tsis muaj zog yuav ua dab tsi? Dhau qhov ntawd tsis muaj ib lub teb chaws yuav los mus txhawb, yam no Vaj Pov yuav mus ua yov npluav rog ntawd lawm. Yog yus tsis muaj teb chaws txhawb super power no es txhawb rau yus no, koj ua tau dab tsi na? Koj twb noj welfare xwb thiab ne, los yog tias koj tsuas noj tej koj tej nyiaj laus xwb thiab ne? Es txawv peb cov no li cas es koj yuav cas ua tau? Dhau qhov ntawd, txog rau 1985, ntiaj teb no luag recognize tus laj tab pas ntshiab hais tias yog tus legitimate government of Laos lawm. Ntiaj teb paub tas, ntiaj teb lav paub tas lawm. Es tshuav koj no, ib tug me nyuam Hmoob no, yuav mus tau xub ntiaj teb tias peb tsis lav paub. Qhov no yog tus neeg hlwb kuv li cas? Embassy nyob Vias Cas thaum peb tawg tuaj 1975 txog 1991 na, Amelikas lawv yeej tsis kaw luag lub koom xum nyob hauv lub embassy, tab sis lawv keep low profile rau qhov lub ntiaj teb nyuam qhuav, peb nyuam qhuav tawg tsov tawg rog, ib yam no pej xeem ua hwm cov ua pab nyob tsis tau, ib yam no tsis tau khov tsis tau tus. Ces embassy nyob Vias Cas no Amelikas lub no luag keep low level staff nyob rau hauv, tab sis luag tsis kaw. Los txog rau 1992, thaum Clinton los ua president, los mus tab full diplomatic relation rau Nplog teb lawm. Es yog li yus tus lub teb chaws yus tus nom no Clinton lawv no twb Washington no twb mus yam no ua phooj ywg lub tiv tuav tes tias peb muaj diplomatic relation na, yus yog ib tug pej xeem na yus tseem tau xub. Yog tsi? Dhau qhov ntawd dhau tej no tag tib si, tej no ib qho ntawm no xwb twb tsis tsim nyog mus ua lawm na. Piv li tias yus twb tsis muaj nyiaj yuav txaus mus ua, ua cov tshaib cov tsau no, qhov no nkauj xwb twb tsis tsim nyog mus ua lawm. Dhau qhov no los mus, nais phoo Vaj Pov no kawm ntawv txog hoob thib peb xwb. Kuv paub hais tias nais phoo Vaj Pov tsis muaj lub hlwb txaus yuav los lib kas nws ntiaj teb. Kuv paub hais tias nais phoo Vaj Pov tsis paub tias Cold War yog dab tsi, tsov rog txias.